Halo geng, kembali lagi dengan aku dari Chandra Simatupang. Kali ini kita bakal buat video, tapi sebelum masuk ke video tentang apa yang mau kita bahas di video kali ini, aku sangat berterima kasih sekali kepada kalian semua yang sudah like, comment, share, dan subscribe tentunya. Dan terima kasih juga buat kalian yang sudah mampir ke channel ini. Terima kasih buat kalian semua karena kita sudah sampai di 3.500 subscriber. Menurut aku itu suatu penghargaan sih buat aku. Kenapa? Itu bukan hal yang mudah. Apalagi kayak konten channel kecil seperti aku ya, suatu penghargaan sih buat aku. Jadi aku sangat berterima kasih sekali buat teman-teman semua. Tanpa dukungan kalian, channel ini bukan apa-apa. Jadi buat kalian semua yang sudah mampir, tolong like, comment, share, dan subscribe biar channel ini semakin berkembang lagi. Tentunya kayak aku udah mau bilang apa lagi, pokoknya aku terima kasih banyak buat kalian semua. Kalau ada bising aku lagi membuat video yang ditunggu-tunggu video ya, jadi buat suara mobil yang berlalu-lalu. Oke, kali ini kita bakal buat video tentang tips dan trik tentang bagaimana cara buka usaha kalau tidak punya mesin espresso. Menurut aku sih simpel. Jadi buat teman-teman semua yang kalau ingin tahu tips dan triknya, ikutin terus video ini. Oke, langsung aja kita mulai. Ketika ada pertanyaan, bang, dan aku begini nih, aku bisa beli bahan, tapi untuk beli grinder, aku nggak bisa bang, duitnya kurang. Bisa nggak buat buka usaha? Bisa dong, bisa. Kenapa bilang bisa? Sederhana, kita pergi ke roaster kopi, kita beli nih, kita ngomongin grinder mereka, simpel kan, masalah selesai. Bang, aku punya grinder, tapi aku nggak punya espresso seperti Manuso, terus mesin yang otomatis aku nggak punya bang. Simpel, kita bisa gunakan Vietnam Drip. Ini gue tunjukin caranya, sederhana. Bang, aku nggak punya Vietnam, tapi aku punya French fries. Bisa kita pakai French fries, bisa. Oke, gue bakal tunjukin caranya. Oke, langsung aja perhatikan video.
udah 500 miligram ada dong. Kalian bisa beli di shop ini link-nya. Kalian bisa beli langsung di sini. Ada pertanyaan lagi? Bisa. Ada blender manual. Biasanya profit bisa harga 300 sampai 500. Ada yang lebih murah lagi? Ada. Jadi selagi itu ada kemampuan teman-teman, semua pasti bakal bisa. Yang pahit itu kalau teman-teman tidak ada kemampuannya, itu sih kayak baru nggak bisa jawab. Terus pokoknya untuk ngambil espresso itu sederhana banget, simpel. Teman-teman bisa gunakan Vietnam, alat-alat manual, kalau nggak ada alat-alat otomatis Vietnam, V60, sistem press bisa. Jadi nggak ada yang nggak bisa. Saya teman-teman punya niat buat buka usaha pasti bisa ada jalannya. Di sini kita tempat sharing. Kalau teman-teman ingin nanya sesuatu yang bingung, kita percaya masalah bareng-bareng. Karena tujuan aku buat channel lagi ya ingin membagikan apa yang aku punya, apa yang bisa, apa pengalaman aku, biar orang semua juga bisa dengerin. Karena aku tahu kayak sekolah untuk kerja barista itu mahal, hitungan jam kita bisa berjutaan. Tapi ya jujur juga nggak sekolah. Kalau teman-teman ingin tahu video tentang berita aku yang sebelumnya, itu ada di channel, di video minggu yang lalu. Nih, teman-teman bisa lihat di sini. Aku nggak sekolah, aku belajar dari pengalaman, aku belajar dari pekerja, belajar dari teman-teman aku lihat. Aku lihat aku praktekin. Ini ya buat teman-teman semua kalau ingin bisa atau tidak, itu jangan mikirin wah aku bisa masih lebih banyak. Jangan, pikir yang pertama itu pengalaman, kalau bisa masih lebih pengalaman kita. Jadi kalau bisa mindset pola pikirnya berubah, jalan kerja untuk beribu tapi duit. Nah, kalau menentukan apa? Kalau kita bisa pasti orang akan nyari kita. Intinya itu. Jadi buat teman-teman semua yang ingin buka usaha dengan modal kecil, bisa banget, bisa serius. Semua itu bisa dijawab, bisa dikerjain kalau teman-teman ada yang 3 juta itu udah hal yang sangat gede sama gue. 3 juta gue bisa mengalah, bingung karena tempat bisa pakai online, bukan di rumah, apalagi PPKM ini kita nyari tempat mahal-mahal sebulan, kita bisa mulai di rumah, kenapa nggak bisa gitu. Jadi buat teman-teman semua, usaha itu bisa dimulai dari mana saja asal ada kemauan. PPKM memang suatu kendala di mana orang nggak bisa lulus keluar rumah, jam waktu kurang sudah diatur, jam waktu kurang sudah diatur. Jadi ya buat teman-teman semua yang lagi terkena dampak PPKM, usaha-usahanya bisa kerja apapun itu bartender yang di dunia F&B tetap semangat. Jadi untuk video ini sampai di sini dulu. Maaf kalau ada perkataan saya yang perlu dimengerti. Ya inilah saya. Buat teman-teman semua yang sudah mampir, like, komen, dan share, terima kasih banyak. Nama lainnya adalah nama Bapak. Jadi aku di hubungan kalian semua untuk channel ini. Sekali lagi terima kasih. Kita bakal ketemu di video berikutnya. Buat teman-teman yang ingin nanya sesuatu yang bisa saya jawab, pasti bakal saya jawab. Silahkan saja di kolom komentar di bawah, bingung di bawah. Oke. Terima kasih. Saya cukup deh apa yang saya sudah baca hari ini. Oke.
See you next time.